Ka pribadi kan. Na lôn jak. Tapi hana meurumpok Abang Imran, ilôn hana meurumpok ngon droe, meunyoe meurumpok ngon droe ka banyak nyoe peugah. Hana lôn ajak bak Jokowi. Ya, bak jadi lôn pantau, meunyoe memang na pergerakan, ilôn na lôn ba cit, ya meunan. Ya, lôn pantau, trok keunan lôn, ka saboh-saboh dudoe, angkat teuka iwoe Jokowi baru jak bak Ipoh Yahya, peureté Pang Samudra. Keupeue mak Ipoh Yahya, lôn sering meurumpok di tiep uroe, bubuet ku bak jih mak ilôn. Nah, di lôn na lôn jak. Cuma lagèe bunoe tapeugah, tanyoe nyoe peuseulamat droe ilèe kan nyang bisa. Meunyoe droe hana seulamat, kiban aneuk peuseulamat perjuangan dan peuseulamat nanggroe. Karena lôn peugah bunoe masalah perang terbuka ngon perang gerilya. Nyan lôn peugah nyan contoh miseue. Miseue ka deuh-deuh lagèe nyan, teunipeu dumpeue ka jaga. Tiba-tiba tagrak geutanyoe, buet tapeuék bendera, buet tademo. Itu biet awaknyan dek nyan kiban. Ka meunan? Karena di tu, kon lagèe nyang meugah bak TikTok, ka meuribèe ureueng. Meunan. Beutôi, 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 Bang Imran. Nyan beutôi, taroe peugah. Watèe tajak keudeh kan, SM sapai di mandum. Mandum jak peudewa-dewa si Ipoh Yahya, jih piôh rukok lhèe goe limong. Geutanyoe tapiôh rukok kan. Oh, nyan ka lheueh. Tapiôh rukok, rukok Lukman tapiôh. Ka iwoe Jokowi nyan. Dari duek dong-dong Ipoh Yahya awaknyan ka iwoe, hana lé Jokowi ka iwoe. Nyan. Atra pribadi kan. Na lôn jak. Tapi hana meurumpok Abang Imran, ilôn hana meurumpok ngon droe, meunyoe meurumpok ngon droe ka banyak nyoe peugah. Hana lôn ajak bak Jokowi. Ya, bak jadi lôn pantau. Meunyoe memang na pergerakan, ilôn na lôn ba cit, ya meunan. Ya, lôn pantau, trok keunan lôn, ka saboh-saboh dudoe, angkat teuka iwoe Jokowi baru jak bak Ipoh Yahya, peureté Pang Samudra. Keupeue mak Ipoh Yahya, lôn sering meurumpok di tiep uroe, bubuet ku bak jih mak ilôn. Nah, di lôn na lôn jak. Cuma lagèe bunoe tapeugah, tanyoe nyoe peuseulamat droe ilèe kan nyang bisa. Meunyoe droe hana seulamat, kiban aneuk peuseulamat perjuangan dan peuseulamat nanggroe. Karena lôn peugah bunoe masalah perang terbuka ngon perang gerilya. Nyan lôn peugah nyan contoh miseue. Miseue ka deuh-deuh lagèe nyan, teunipeu dumpeue ka jaga. Tiba-tiba tagrak geutanyoe, buet tapeuék bendera, buet tademo. Itu biet awaknyan dek nyan kiban. Ka meunan? Karena di tu, kon lagèe nyang meugah bak TikTok, ka meuribèe ureueng. Meunan. Beutôi, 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 Bang Imran. Nyan beutôi, taroe peugah. Watèe tajak keudeh kan, SM sapai di mandum. Mandum jak peudewa-dewa si Ipoh Yahya, jih piôh rukok lhèe goe limong. Geutanyoe tapiôh rukok kan. Oh, nyan ka lheueh. Tapiôh rukok, rukok Lukman tapiôh. Ka iwoe Jokowi nyan. Dari duek dong-dong Ipoh Yahya awaknyan ka iwoe, hana lé Jokowi ka iwoe. Oh, lagèe ipeusilakan pajoh bu. Kon tok-tok malèe teuh. Makanya kupeugah nyan, pasukan saboh teh tong, saboh bu bungkôh ka yue timbak ngon. Nyan lagèe nyan model. Ilôn ho Padang Tiji lôn pajoh bu, ho Banda lôn jak, hana meudaleh lôn. Nyang tajak pun turi dengan Ipoh Yahya mah. Mah, karena Jokowi ka iwoe, peubuet lôn inan. Beutôi, kali takalon, dongeng tu keunan mandum. Nyang nyan panglima, tapi beutôi-beutôi singa. Masalah ureueng kheun keu lôn hana peue-peue kheun keu lôn. Karena yang pertama, hana ituri. Oleh hana pernah meurumpok, oleh hana pernah ieu buet nyoe, peue kheun teuma. Tapi meunyo ka ituri, beuna jak kheun lom. Ha. Ilôn hana masalah jak kheun keu lôn. Oh, ipeugah masalah yo ilôn, kon kuat peugah beuhe. Ilôn hana pernah lom, yo ureueng manusia. Hana pernah lom. Kujak masa boh nyan sidroe, jitanyong bak rakan-rakan nyang turi lôn. Bubena ancaman macam, hana yo keu lôn. Karena peue? Kuanggap jih lôn hana salah. Arti jih ilôn hana kumita musoh ngon gob. Dah hana kukhianat bansa Aceh, hana kupoh bansa Aceh. Putra yo hana kukhianat agama. Sesuai dengan kumeusumpah jameun. Jadi, atra nyan mantong meulekat lam até ku. Jadi, pat salah. Oh, masalah ka meutunda buet, ka meutheun bacut, keunan ka idamé jih. Keunan lom buet nyoe. Ya, mungkin damé sabe-sabe. Nyang penting, nawaitu nyoe ka hana gadoh. Uqsimu billahi ta'ala, ballahu, tallahu, wa allahu, wa rasul. Darah, nyawöng, harta, pikiran, tenaga demi agama, bansa ngon nanggroe. Jadi, ka lheueh tameujanji. Janji ngon nan Allah, ngon nan Rasul, ngon nan, Bukon, tatundok keu pemimpin, wa ulil amri minkum, tatundok keu pemimpin. Jadi, uroe nyoe, atra nyoe mantong berlanjut. Kecuali ka ititik, nyoe hana lé, ka abéh. Berarti nyan ka abéh, berarti nyan laén. Nabak tanyoe kon level pimpinan, tanyoe ureueng biasa, tentera biasa. Ya, memang atra nyoe na lanjutan, sidroe jeuet keu pimpinan. Miseu Abu Jibril jeuet keu panglima tertinggi. Lôn tundok, lôn takzim. Karena nyan sumpah lôn. Tapi meunyoe kon panglima, kon makna hana jeuet tundok, harus tapelajari ilée. Lagée nyan. Ilôn hana peue-peue nyang ikheun keu lôn, kheun laju hana masalah. Soe sikheun nyang kheun bansa dikheun. Gob jak kheun. Lanjut. Meunyoe lagée nyan jroh, Bang Imran, nyan jroh that peumahaman droeneuh. Maka di geutanyoe boh sifeuet-sifeuet baper, maka meunyoe baper hana hasé peujuangan. Maka ilôn nak lôn peugah-peugah teumasok bak Rimueng Nèk. Rimueng Nèk, uroe nyoe di geutanyoe tajak peuet droe mantong atau limong droe. Beureukan asé di wali geutanyoe sidroe geukacau donya geupeugöt. Pakon han di geutanyoe uroe nyoe na 12 teuh. Tapi nyang 12 nyan peuet droe nyang beutôi-beutôi beujuang, laén awak pajoh bu bungkôh ngon teuntong sagai. Nyan ban preh, preh, preh nyoe na, preh empang, empang céléng. Maka hana peureulèe meunyoe memang dia peuet droe, peuet sagoe Aceh, yue tajak buet sidroe-droe sahoe tameusapat teuk. Tameusalah. Betul, betul. Betul. Lagèe Bang Miran Pasè peugah, ureueng Aceh nyoe, ureueng Aceh nyoe dum ban jeuet, kan nyang gerilya jeuet, terbuka jeuet. Karena di geutanyoe nyoe geupeulahé di geutanyoe daripada darah peujuang. Maka meunyoe darah peujuang nyoe han akan jeuet keu peucundang. Maka ureueng-ureueng nyang memang barosa tapeujuang lé geutanyoe, lé ureueng-ureueng chik geutanyoe dan syedara-syedara geutanyoe nyang ka keureubeuen, khusos beujuang keu awaknyan nyang duek lam kantô wali nanggroe nyoe, asèe-asèe beulacak nyan. Maka meunyoe ukeue na model lagèe nyan, jinoe kon piôh, lôn ilèe piôh. Tapi meunyoe untuk tapike ata uroe nyoe taseulambong daripada garéh peujuangan, maka lôn teutap ikot ureueng droeneuh soe mantong nyang jak keupada peumimpin. Ya, untuk Aceh meuhasé di masa yang akan datang. Beutôi, Walid, ya. Walaupun peuet mangat muprang, Walid, hana soe peurunyok deungoe. Lalu abong grodok jih saboh, abong grodok jih saboh. Amat tinggai teubiet lé beutôi lé beudé. Nyang taleuek lé basa. Mana ada pun, mami, karena meh tikai peurunyok, tikai na cuma. Nyang penting beutingat neuh Rimueng Nèk, karena prang nyan ata bak sagoe habéh. Tanyoe inoe, apa nyang na lam rumoh nyoe, tanyong soe nyang tem muprang, teutap jawaban treb. Jawaban nyan deungon peuteut ego. Tapi meunyoe keu até nurani beutôi-beutôi, hana peue jak peugah tatem muprang. Tapi kiban nyan ata bak sagoe. Karena di wali geupeugah, bansa geutanyoe kon bansa prang, bansa gob. Bansa tanyoe kon bansa lamiet. Bansa geutanyoe na kheueh bansa nyang peutheun ban nanggroe droe, nyang peutheun daripada bansa droe, nyang peutheun daripada geunaréh peujuangan indatu droe teuh di geutanyoe. Maka, troh peurampok lam nanggroe geutanyoe wajéb peutheun. Troh peunjajah, peunjajah Pancasila jak rampok harta daripada lam neugara geutanyoe nyoe, maka di geutanyoe wajéb poh peurampok nyan. Ka itamong lam rumoh tanyoe jak cu ata geutanyoe. Ya, maka tanyoe bèk lé tajieb. Meunyoe ijok ubat-ubat sijuek nyang igob bèk jieb barang kaho ju. Ya, ban. Sijuek ilôn si hana peue ijok, neumikir jok ma, si ka ureueng sijuek. Ma, peue jak jok bak sijuek, dah sijuek dah, sijuek dah yo, dah masuk uem tu. Ya. Oh, tajak sidroe dah jok, talirui mandum tu. Hanya kubuet kan. Lagèe dah peugah ma. Geutanyoe lam peujuangan nyoe lagèe geupeugah lé ureueng tuha, blang mateueng ureueng peutuha. Jadi na komando. Ya, ban di antara geutanyoe nyoe meusesoe komando. Nyoe hana buet, hana komando nyan ka hana jeulaih laju. Di na komando, na pimpinan. Soe nyang na anggab lé ureueng droen pimpinan, bak ureueng nyan neutandok, neutanyong, ya kan? Jadi di sinan keuh na arahan teuh kiban cara peue nyang harôh tapeubuet. Amban. Cuma meunyoe keinginan-keinginan bandum saban. Aceh beumeurdeka, beudaulat, beukeudong negara Islam lagèe awai. Cuma lagèe haba bunoe tapeugah nyoe kan ka meutheun bacut. Ka meutheun bak gara-gara na damé, na MoU. Arti jih ka meutheun hana sesuai dengan jalan, dengan peue nyang tanyoe cita-citakan. Dan tanyoe hana talumpoe, tapi hana meucok di lagèe nyoe keujadian. Lôn secara pribadi hana lôn teupeue nyang bahwa Aceh akan damé ukeue akan meunoe keujadian jih. Hana tateupeue tanyoe. Karena itu hana peurunoe masalah nyan, nyang na peurunoe tanyoe lé almarhum Teungku Ismail Saputra ataupun gurèe-gurèe luwa nyang laén dalam latihan, dalam barisan, tapi troh dalam pelajaran ideologi Aceh Merdeka. Hana geupeurunoe masalah nyoe. Nyang na geupeurunoe cok nanggroe, kiban cara cok nanggroe. Peue seubab tamuprang, seubab peue peukara. Ha, akan tapi peue peukara. Jadi, nyoe nyang na geupeurunoe, mulai bak titik bak A sampai Z geupeurunoe, mulai bak peuturi droe keudroe ilèe phon. Nyang pelajaran nyang phon dalam Aceh Merdeka. Jadi, ha, dudoe tiba-tiba keujadian jih ka damé. Cuman kon kai luar jangkauan geutanyoe, maka jih nyoe lagèe ta eu banyak lagèe kiban tapeugah lagèe Cina eu saman hana teuh. Beuna rakan. Bang Musalmina piôh, Bang Musalmina. Presiden DCRA ho. Na Bang Musalmina Pak Iyub. Kan ureueng nyoe pun, ureueng nyoe pun taeu man, Cina main saman. Hai taeu lé Cina main saman. Pula main dua man Cina. Maksud Cina main saman hana, Cina eu saman hana iteupeue peue nyang saman nyan putra. Saman budaya Aceh, tapi nyan eu bak Cina hanjeuet. Patah makna jih. Nyoe lah lôn peugah, makna daripada damé nyoe. Dan menurut kacamata politik lôn, menurut lôn, lôn kalon, damé nyoe ibarat jih ureueng meukawen, ha? Berani menikah takut punya anak. Bak meukawen galak, bak duek peulami galak. Ketika hamil peurumoh keuneuk lahé aneuk kaya. Hai keuneuk jalankan poin-poin MoU nyoe ka hai teujeuet. Hai teujeuet dan hai bi dijaga bi. Karena dianggap kan lheueh keu Aceh apabila nyan berjalan 100%. Benar kan maksud lôn? Lanjut. Di wali awai sidroe geupeubuet gét goe nanggroe-nanggroe laén. Geutanyoe ramé dalam nanggroe Aceh sidroe gohlom jeuet na. Nyang beutapike sit tanyoe. Jadi tanyoe keu tanyoe kiban cara. Cok sistem droe tuju ilée. Jadi lagée peunurus wali ju. Dak meunan mantong tapeugah lam nanggroe. Nyoe tapreh i luwa, lé peutanggong jaweueb i luwa peureulée geutanyoe. I dalam hana payah tapike lé. Cit ka na ureuëng i dalam, i luwa peureulée nyoe tapreh ureuëng peutanggong jaweueb beutôi-beutôi. Ilôn kan, lôn lagée, lôn preh-preh uroe malam, uroe malam lôn preh-preh teumasuk lé ikuti dari diskusi-diskusi ureuëng droeneuh. Walaupun cacian dan penghinaan dari bangsa teuh bak taikuti ata nyoe, sampai uroe nyoe. Tapi lôn preh ata nyan. Seperti grup Bang Musana, grup Gurée Rahman, SNLF, jadi dari Insinyur Asnawi, taeu kiban. Peue keuh na diplomasi geubangon lé ureuëng nyoe, lagée geubangon lé almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro jameun, peue hana. Meunyoe hana diplomasi, meupeuet boh negara minimal sekurang-kurangnya hana peue tapeujak. Hai tapeujak jeuet, tapi treb payah tapreh hanco Indonesia lé. Teuma Indonesia 75 thon ka gohlom hanco-hanco. Jadi diplomasi luwa hana. Jadi beuna negara luwa nyang mengakui, nyang mengaku nyang bahwa geutanyoe saboh nanggroe berdaulat. Beuna. Kiban cara geulobi. Nyang keu nyan tugaih ureuëng nyoe nyang ka meuteumé suaka-suaka politik di luwa nanggroe. Kon cuma ka keureuja ka minta péng luwa nanggroe nyan. Beuna geupeubuet peujuangan. Di geutanyoe ubé mampu droe, ka lheueh tapeubuet. Dan lôn sekalipun, insya Allah, ka lheueh lôn peubuet rakan-rakan. Jeuet tanyong daerah sa Pasé. Tanyong sagoe Teungku Babah Krueng. Ka lheueh lôn theun aneuk beudé cit, ka lheueh na rakan-rakan 33 droe syahid. Ka lheueh lôn mat beudé, ka lheueh lôn muprang. Bacut teuma lôn ubé mampu droe lôn. Karena lôn kon Hercules, kon manusia super, lôn ureuëng biasa. Tapi ureuëng nyoe nyang luwa, bék cuma gak pajoh gaji keudeh ketika ka na suaka politik refuji. Harôh mampu geulobi. Beu-ék geulobi lagée baroesa meusti mungkin dengan keureuja kreueh ureuëng nyoe sehingga Indonesia harôh mengakui na ipoh bansa Aceh bak ruang publik maku, bak media maku, nyan mungkin saboh keumajuan bagi ureuëng nyoe. Maka jih lôn, lôn bi dukungan sabe-sabe meunyoe nyan bah. Harus na negara nyang mengakui buet geutanyoe nyoe. Lagée nyan rakan.